Hello. So, magluluto kita han adobo nga, ano it ngaran? Toy? Paano it ngaran hini? Isaw. Isaw pala. Adobohon ta ini. Tapos an iba, butangan naton crispy fry. Para, you know, may sura naman kita. Talagsahon la kami magsura kaya lulubos-lubos ta yana nga adlaw. Usa ini hiya nga tunga. Di ba damo ini? Kay first time man la na, I mean, yana man la kami hini utro nakagsura. Di man pirmi-pirmi. Pasensyahi na niyo an akon kuan, terusan kay waray kaupayan. Adi man, oh. Yan, di ba? Ano, stress na tak buhok. Ano ito? Ano ito? Naano mo man ito? Ano ini? Kuan? Adobohon ini. Ari mo, no? Mahagkot. So, ano yan naman? So, adobo na. Waray ko kanina ka-videohi, so, babay ito. Maaram naman ako nga maaram kamo kon paano maggisa. An gisa ko adto anay kay para matanggal an langsa. Yana, butangan ta nan mga kuan, mga pamparasa. Mga pamparasa, butangan ta. Para, you know, sumarap naman. Adobo la ini nga kuan, pinamara. Papamarahon ko ini kay para naman marasa. Tapos, kuanan han Jun, yun. Mainom. Di ba? So, lulutuon ta siya nga upay. Wait the next. Hi! Adi na an akon adobo nga isaw na hin ginprito nakon. Oh. Fried isaw. Na hin adobo nga isaw. Kain na!